Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Hasna Teknik Channel. Di video kali ini, saya akan membahas sebuah mesin pompa air dari produknya Tesla yaitu WP20 CX ya kardusnya kalau dilihat dari depan seperti ini hampir mirip dengan yang engine ya cuman ini lebih lebar kalau dari samping seperti ini tertera spesifikasi dan ada gambar pompa airnya juga ada gambar sayuran dan buah-buahan ya dan ada juga spesifikasinya tertulis di bawah ya teman-teman dan kita akan langsung aja lihat seperti apa WP 20 cx dari produknya Tesla ini yang pertama kita kalau beli pemain pasti ada bawaannya sarangan ya ini ada bawaan sarangannya yang masih berbahan plastik dan dua buah nepel pompa juga berbahan plastik dan tiga buah klem ya atau penjepit ini yang pakai besi dan ada empat buah rubber atau buat dudukan frame nya dan juga kunci busi dan juga ada buku manualnya dan kita langsung aja lihat seperti apa pompa airnya ini dia Tesla wp 20 cx ya kalau dilihat dari segi desain dan warnanya ini hampir sama dengan General cuma pada bagian tangkinya Tesla ini terdapat tulisan Teslanya ya gede sekali seperti ini dari warnanya tangki berwarna putih cover van dan pada regulator berwarna merah dan juga framenya pun berwarna hitam hampir sama dengan produknya general ini warnanya seperti ini dan Tesla ini ditenagai dengan mesin yang bertenaga CX 160 dengan tenaga 5,5 HP ya ini buat penggeraknya ini pakai CX160 ya 5,5 HP saya juga udah pernah review untuk Tesla CX160 ya teman-teman dan untuk karburatornya kita akan lihat apakah sama ya ternyata karburatornya sama pakai Yuke desain by Japan ya karburator karburator seperti ini desainnya ya mirip dengan produk-produk yang lain cuman mereknya ini Yuke desain by Japan untuk bawaan dari produknya Tesla sendiri dan switch on off nya ini seperti ini seperti pada umumnya mesin penggerak juga sama bentuknya seperti ini dan untuk pada bagian belakangnya sendiri ini desainnya knalpot berwarna hitam belum chrome dan filter udara pun masih berwarna hitam sama tutup busi sama bawaannya juga sama semua ya teman-teman dan untuk bagian deck sampingnya ini kita bisa lihat ini ini pengerjaannya menurut saya masih kurang rapi seperti pada di engine nya ini masih kelihatan sekali untuk perpak-perpaknya masih kelihatan ya jadi menurut saya pribadi ini untuk deck sampingnya ini masih kurang rapi ya walaupun dari segi desainnya di luar ininya masih rapi tapi untuk bagian dek samping sendiri ini kelihatan kan tuh perpaknya masih kelihatan seperti ada celah sedikit walaupun nanti diisi oli pun ini enggak bakal bocor ya untuk perpaknya sendiri dan untuk di bawahnya itu ada tulisan CX160 ya tuh kelihatan kan teman-teman CX160 dan tuh polinya sendiri sama 0,6 liter dan untuk pada tangki bensinnya sendiri seperti ini kalau dilihat dari bagian atas ini seperti ada cowakan yang keluar ya depan ya agar bila kita mengisi bensin nanti kalau lebih itu tumpahnya ke depan walaupun tidak terlalu dalam ini teman-teman dan pada bagian depannya sendiri tertuliskan Tesla ISO 9001 2008 ya untuk kapasitas tangki bensinnya sendiri sama juga 3,6 liter ya teman-teman dan untuk dari pompa airnya sendiri seperti ini pompa airnya kalau dilihat dari segi desain atau build quality nya bahannya ini ya untuk harga 1 jutaan udah cukup ya dan ini modelnya Tesla gasoline water pump model WP20 CX diameternya ini 50 mili atau 2 inci dan liftnya ini 26 meter dan oppression-nya ini menggunakan 3600 rpm dan untuk daya hisapnya sendiri ini Sedalam 7 meter ya teman-teman Dan apabila teman-teman Mau memiliki Daya hisap lebih dalam lagi Itu bisa diganti nepel pompanya Dan selang spiralnya dikecilin Itu bisa lebih dalam Untuk daya hisapnya Dan kita akan langsung aja Lihat seperti apa bunyinya Dari Tesla WP20CX Ini Ya seperti itulah tadi teman-teman bunyinya dari Tesla WP20 CX ini ya Kalau menurut saya pribadi dari segi bunyi itu masih terlalu keras ya suaranya dibandingkan dengan merek-merek Cina yang lain ini masih suaranya masih kasar ya enggak sehalus seperti general ataupun proaktif itu suaranya halus kalau ini masih kasar dan untuk sedotannya sendiri ini juga masih kurang ya teman-teman jadi kalau ditempelin aja tuh di gas itu digas itu sedotnya enggak terlalu gede banget ya teman-teman Nggak -teman. seperti merek-merek yang lainnya lebih mahal sedikit daripada setelah itu kan sedotannya udah cukup kuat ya hampir sama sama dengan Honda tapi kalau ini sedotannya masih sangat kurang ya mungkin di sil silnya ataupun apa itu masih harus diperbaiki lagi untuk dari Tesla dan keunggulannya yaitu pasti di harganya sangat terjangkau yaitu sekitar 1 juta empat an ya untuk yang ukuran 2 inci ini itu masih sangat murah ya teman-teman untuk ukuran pompa air ya yang ukuran 2 inci walaupun merek-merek seperti ini ya teman-teman Terima kasih. Apabila ada pertanyaan, silahkan tanyakan di kolom komentar. Jangan lupa untuk like, share, komen, dan subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.